Светлана Вершинина котькуд нунал ведра карнанэн гурт эмъяськонние ву нуллэ. Кышномуртлы куинь пол, ньыль пол но потано луэ. Вумы ӧвӧл, туалетмы ӧвӧл, ву педлод миськисько, обратно педлод кисьтаськом, вӧяськыны кулэ ке, чай юыны но кулэ, шприц но воштыны кулэ. Гурт эмъяськоннилэн юртэз кылем даурлэн 50-тӥ аръёсаз пуктэмын. Со дырысен одӥг пол но пыр-поч тупатъямын ӧвӧл. Туннэ татын фундаментэз но липетэз куашкан калэ вуэмын. Но это всё равно опасно, это проседание фундамента уже. Мар карыны паймыса вылды, гуртоос огъя Россиысь калык фронтлэн улосвыл ёзчиосыз доры вазиськизы. Татчы ведь туж трос калык ветлэ. Шольяысь татчы ветло, Ильинкаысь татчы ветло, Крестьянкаысь но, Лудорвай но та берло аръёсы тоже кык пол ятыр будэмын ини. Туж трос калык луэмын татчы. 1200 пациентъёс лыдъясько. Капитолина Романова фельдшер луыса 30 ар ужа ни. Туж шумпотысал, юрттӥсь адями вӧзаз луысал на ке. Но мылкыд карисьёс ӧвӧл. Пичи уждунэн но лачак быдэстоно ужен ӵош кышкатэ куашкан калэ вуэм юрт но. Выль эмъяськонни пуктэмзэс гурт калык куинь-ньыль арзэ возьма ни. Медпункт мед лэсьтозы выль, сюрес мед тупатъялозы, обязательно мед луоз. Тани йыр вылэ усёз скоро. Ми каждый нунал татчы ветлӥськом. Уколэ. Калык фронтлэн ёзчиосыз Лудорвай гуртэ выль эмъяськонни пуктон сярысь юанъёсты матысь дыре сэрттыны-пертчыны курыса кивалтӥсьёс доры вазиськозы. Елена Егорова, Оксана Худякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.